Ubekuthanda njena ubehlezi ethi ufuna wena wamdlala wena singathini wayengenamali phela lo mfana ngawubesifela ungathi kube wawazi ngoba sasikutshela uyabo wayithatha lesikhathi sakhe mayekushela yayitshontshiwe yakhe inhliziyo wena ulisela lalela sebemthathile uqhubekile nempilo musuku usikhalela kumina uzuthola amaqiniso odwa ngizokutshela yakhumbula uhlekisa ngayo uthakana khavela uthi ugqoka iwashi la plastic isikhathi sakuphelela wamshiya ufam Julie yesikhalela simthulisa namhlanje silalele wena nale ndaba ya Julius babeqinisile mabethi isondo lajikajika namhlanje akasekho kuwe sakhe istory sesajika namhlanje usufuna yena ngoba ubhuni madlisa bakho sebeyakuphila ubesithanda nje la ubehlezi ethi ufuna wena wamdlala wena singathini wayengenamali phela yeke ukusinaka ngalomfana usumfuna ngoba naye senemali umthandi musuku siqambela amanga sani izinto uyasithanda wahluleka ukuba intombi yakwabube nokusihlonipha nokusithanda uthi vela akekho kufisela injabulo la sibadala wena uzolalela thini namaqiniso sizokutshela phela vele iqiniso lababa usulisana nentombi yakhe ngiyasaba wena wahluleka ukumthanda wakhetha abanemali wahamba wakutshela uzomkhumbula masuthatha lawo mablessa leso sikhathi sohamba noChester ubuthi ubangcono kanti we getting cheaper musukubuza wenzeni you were a cheater baqinisile mabethu umuntu umthanda mhla esakushiya esengekho kuwe saqhubeka nokuphila ubekuthanda njena ubehlezi ethi ufuna wena wamdlala wena singathini wayengenamali phela yazi ubekuthanda lo mfana ubesihlala ungablame umuntu ibhekise kuwena lento uzitshela ukuthi ukuthanda izinto wathatheka waze wabuqeda ubuhle bakho nobuhle kwakuyini ukubekezela usiphathe kahle kwakuyini ukumlinda ungamvaleli ngaphandle noma esekuncenga ukuba umthanda ubusifunela imali nje awuzange lento ngempela impande yesono ubudlala abantu abadala kunobaba kwisono ungabe usasho lutho elokuqamba amanga siyazi unali khona uthi uyamthanda sakubuza kudala waye ungashongo ubekuthanda njena ubehlezi ethi ufuna wena wamdlala wena singathini wayengenamali phela